Bismillahirrahmanirrahim. Pemuda umumnya, seluruh peserta arisan yang berada di Sungai Langkok, terkhusus tuan rumah yang menyediakan makanan, minuman untuk para tamu. Alhamdulillah, semoga ini sebuah keridaan dalam rangka mencari pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, kalau diagiah makan di tuan rumah, dilataknyo goreng, dilataknyo soto, alhamdulillah. Kok apo pun raso e, jan mangecek. Kok lamak, alham. Kok kurang, alham. Ah, jan awak mangecek, ah, nan dibuek e di paja ko ko. Ah, ko mau, Pak. Awak kalau batamu di rumah urang, ah, nan diagiah urang tu, alhamdulillah, nduak. Dapek goreng, alhamdulillah. Dapek bakwan, alham. Iko lah pulang arisan Langkok ko lo nan ka mangko bagunjiang e. Ah, bataso dek ku nan tadi, bataso. Asuah, Bang, ndak lamak kan? Ambo sumbarang buek e di paja ko. Nan kaduo, kalau awak hadir arisan ko, jan bandiang-bandiangan makanan yang awak buek dengan yang dibuek urang. Ado, uni mambuek makanan beraneka ragam, pakai cumangko, pakai ini, pakai itu. Tibo rumah si pulan, goreng jo dapeknyo. Ah, kecek, cajak cimpilik, caliak lah. Iko je nan diagiah, caliak den dek kau. Sado den taat, eh. Bu, di dalam bersedekah, di dalam berinfak, di dalam memberi, bukan berapa jumlah yang kita beri, tetapi berapa ikhlas kita memberinya. Goreng jadinyo, Bu, tapi ikhlas. Karena nasi bungkuih nan diagiah, tapi nyo maupek jo pulang. Jadi, kalau ado awak maagiah makanan ka urang atau manarimo makanan dari urang, syukuri itu wujud dalam rangka menjadikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam kini, Bapak Ibu Saudaraku, basyukur ka Allah. Baa kok basyukur na uni kakak dunsanak? Bukan carito kayo nduak, bukan carito pangkek, bukan carito kepeng. Baa kok paralu apak basyukur, baa kok paralu uni basyukur, karano malam kini lai iduik jo lai urang lah bi mati. Ado yang mati di usia muda, ado nan lah tuo, ado nan ketek. Apak jo uni lai iduik jo lai, paelok parangai sabalun mati. Banyak orang mengejar dunia sanggup, mangumpuan pitih talok, tapi sumbayang Isya ndak talok urang duo. Betapa banyak orang yang dari pagi sampai petang mengumpulkan uang. Betapa banyak orang yang menghitung hartanya sampai tengah malam, tapi azan Isya, azan Subuh, azan Maghrib, mereka meleleh, bahkan tak mendengarkan panggilan Allah. Lambat laun, kematian akan menemui mereka. Ni, bansaik, kayo, lambek laun mati. Lambek laun sah mati. Umua ko paliang kareh ni 100 taun tu lah bapiliah urang tu. 60 barangkek, 70 barangkek. Mangko mo kecekan, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Itu firman Allah. Bermegah-megahan telah melalaikan kita, telah melupakan Allah sampai hatta zurtumul maqabir, sampai masuak ka dalam kubua baru sadar. Bara urang duo, hoi, bagaya luar biasa, mewah luar biasa, tapi lupa untuk berbekal akhirat. Mangkonyo malam kini mo ingian dunsanak kasadoe. Kalau ado nan alun Isya malam kini lai doh, urang lah solat Isya di surau, lah solat Isya di musajik, awak alun jo solat doh, pulang di siko sumbayanglah. Sebelum anda disolatkan, sebelum bapak disolatkan, ketika kematian datang. Uni, a nan ka awak patahanan, cubo caliak lah. Urang kalau lah maningga, ameh pun ndak tingga jo uni doh. Cek lah. Uni kini punyo galang tigo, cincin duo, maningga lah. Itu nan dikamehnyo di ajo dulu. Kecek uni paralu na uni diuruih dulu, ameh tu nan diguluang dulu. Mangkonyo uni, bacarilah tentang dunia, jan lupoan akhirat. Iko lah demi galang, bialah paruik ge mamiyuah. Bia asam lambuang, bia lok masiak je tiok pagi, asa galang lai ka salamaik. Lambat laun, paruik nan uni tahan, akhirnyo mati, ajo galak bakameh jo nan tingga. Betul apo tidak? Mangkonyo uni patang ko, gayo haji patang, gayo Idul Adha patang, haji patang. Kalau ado punyo ameh, limo ameh, punyo cincin tigo ameh, ndak uni masuakan di jalan Allah doh, kecewa lah uni, karena lebaran besok belum tentu hidup. Rayo bisuak belum tantu ado doh ni. Idul Adha ko ni amalan yang paling terbaik di bulan Zulhijjah. Maka saya katakan, basyukurlah awak nan sato beribadah di Zulhijjah ini, termasuk yang berkorban, semoga menjadi amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, saudara-saudaraku yang seiman dan seakidah, kito ko sado ni dimakan maso sado. Dimakan, Bu, wal asr, kata Allah. Demi masa, innal insana lafi khusr. Sesungguhnyo manusia ko dalam rugi sado. Illalladzina amanu wa amilus solihat. Kecuali, Pak, nan punyo iman dan amal soleh. Punyo iman dan amal soleh. Uni, dulu mudo, kini lah tuo. Dulu kenek, kini lah gadang. Semuanya akan digeser kepada perjalanan berikutnya yang disebut kematian. Kematian tidak bisa diundur, tidak bisa dipercepat, sesuai dengan jatah masing-masing. Bekalnya bukan tentang uang, bukan tentang jabatan, bukan tentang pitih, tapi bekalnya iman dan amal soleh. Iman dan amal soleh. Mangkonyo ni, urang kalau lah maningga, nan dibawo e duo, iman, amal soleh, Pak. Mangkonyo iman ko ni, kadang naiak, kadang turun. Iman ko kadang naiak, kadang kuaik, kadang lamah. Tando iman uni lamah, marah macek inyo. Biaso solat rajin tapaik waktu, subuah tapaik waktu, zuhur tapaik waktu, asar tapaik waktu, magrib tapaik waktu, isya tapaik waktu. Apabila uni sering terlambat di hari-hari ke depannya, iman mulai melemah. Oi, kalau ado urang sumbayang zuhur e 2.30, asar 5.30, magrib 7 tapek, isya ndak tantu ujuik je lah, lampia lo subuah. Subuah jam 6 lewat 10, iman mulai melemah. Tu tando iman melemah ni. Mancari pitih talok dek 5.30 ni, 4.30 lah jago eh. Mambaok sayua ka pasa, manjanjiang makanan ka pasa, manggaleh ka pasa. Untuak ibadah subuah, kadang-kadang dia tak sanggup, iman mulai melemah. Mangkonyo kalau iman mulai melemah ni, caro e baa? Pertama, cari kawan nan elok. Cari kawan nan kuaik ibadah e. Jan nan damam lo. Awak pamalai sumbayang, cari lo kawan nan pamalai, tambah malai. Uni kalau ingin elok, uni cari kawan nan elok. Uni kalau ingin ndak bagunjiang, cari kawan ndak bagunjiang. Kalau uni bakawan jo urang pagunjiang, lambek laun uni sato bagunjiang. Ceklah. Saluruih-luruih urang, kalau lah bakawan jo urang pagunjiang ni, lambek laun sato bagunjiang. Mangkonyo ni caliak, urang kalau hobi bagunjiang ni, di ma duduak bagunjiang karajonyo. Di ma duduak. Liak muah di arisan Sungai Langkok ko je. Dulu e tibo pado urang lah dicaruih urang dulu. Pado si anu nak tibo pado ko dah. Si anu ni tibo pado ko. Paja tu memang ndak elok jo nampak dah, dah. Kutia lah, jan awak je lah nak mambahas eh. Kutia panitia, kutia pengurus yang mandudukan persoalan itu. Awak jangan sering mencela orang. Bisa jadi orang yang kita cela lebih baik daripada kita. Tapi kalau pengurus membahas, wajib tu. Kok ndak batetele arisan ko deh. Jadi uni, kalau lamah solat uni, lamah ibadah uni, a nan uni lakuan, cari kawan nan elok. Ini ingin tahu sia uni. Caliak je sia nan banyak kawan uni. Kalau banyak tukang adu, uni tukang adu lo tu. Kalau banyak tukang gunjiang kawan uni, uni pagunjiang lo tu. Kalau banyak kawan uni pangicuah, uni sato lo tu. Sabab urang bakawan akan saiang jo parangai e. Urang kalau banyak kawan urang pampok jo, inyo sato lo tu. Ndak ka mungkin lo urang ampok jo surau kawan e doh. Bilo ka pi pampok eh? Hah? Ndak sampai. Mangkonyo kawan adalah cerminan karakter kita masing-masing. Nan kaduo ni, kalau lah mulai lamah iman, caliak nilai ibadah awak tu pendorong motivasi, ya. Uni malai salat subuah. Subuah ko ni rajo salat ko. Tu ni katahui nah. Banyak urang zuhur talok, asar talok, magrib talok, subuah tumbang. Pak, subuah ko rajo salat ko. Satu, sia-sia nan mangarajoan salat subuah tepat pada waktunya, maka dia sama mangarjakan salat samalam suntuak. Tu motivasi tu. Hadis Nabi tu, Pak. Sia-sia nan salat subuah tepat pada waktunya, apalagi berjamaah di masjid, maka sama mangarjakan salat samalam suntuak. Duo, sia-sia nan mangarajoan salat subuah di pagi hari, tepat pada waktunya, apalagi berjamaah, hidupnya dijamin oleh Allah dari pagi sampai petang. Ah, tu mangko urang jago subuah tu, Pak, manguekan diri, caliak nilai terbaik, eh. Sia-sia nan salat subuh tepat pada waktunya, apalagi berjamaah, salatnya disaksikan oleh dua malaikat, malaikat malam dan malaikat siang. Harus tahu tu ni. Mangkonyo subuah tu bukan sembarangan salat. Lai tahu ni ndak? Siapa yang mengerjakan salat sunat fajar, salat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bu, mangkonyo ibu kalau lamah ibu salat subuah, caliak nilai nambah-nambah. Lai tahu ibu, jangankan cerita subuh, salat sunat fajar saja ibu kerjakan dua rakaat, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bisuak pagi cubolah cek, kalau ado urang kayo di Sungai Langkok ko, sia nan datang ka surau ko pagi berjamaah 4.30, diagiah pitih 500 ribu, ndak bapiliah gadang kenek, bayi jadi, urang tuo jadi. Manuruik apak jam bara urang tibo pagi ko kutiko? Jam 4 nak, lah baselo di teras tu itu. Anak didukuang jo tu aniang di lawang, pitih 500 dang urang. Kenapa? Untuang jaleh nan ka ditimo. Iko Allah nan mangecek duo. Sia-sia nan mangarajoan salat sunat fajar dua rakaat lebih baik daripada dunia dan seisinya. Alun ado urang nan sanggup manguasai tu lai doh. Mangkonyo ni, kalau ndak subuah urang, kalau ndak isya urang, Pak, maaf. Awak kan punyo HP Android, jan kecek ustaz je danga. Sia-sia nan maninggaan duo sumbayang ko jo. Subuah samo isya, ciri-ciri munafik. Cek ni, jan sidal kecekan. Beko berang maloyo mancaruik mancari ambo. Buka di HP tu, ciri-ciri manusia munafik, beriman, mangakui la ilaha illallah, tapi ndak isya jo subuah doh. Ciri munafik. Lah cukuik itu ancaman bagi awak nan maninggaan isya jo subuah tu. Kalau taruih jo ditinggaan jadi munafiak bana beko. Di tahu urang munafiak ko ni, antaro muncuang jo karajo beda. Mangko kalau lah banyak urang munafiak nyo jariah awak mancaliak, eh. Di muko galak, di balakang manikam. Di muko maiyoan, di balakang lain. Mangko pemilu bisuak caliak dek awak, banyak nan munafiak. Paja di iyonyo nan dipiliah lain. Hei. Uni, kalau beriman Uni, Uni bajaleh-jaleh bisuak di pemilu. Nak, ambo ndak bisa bantu nak doh, nak. Ambo lah punyo pilihan. Ni, awak agiah Uni 200, anak agiah ge 200, ambo ndak bisa miliah anak doh. Atu bamental tu. Iko indak doh, pitih urang dilungguak nyo sado. Sana sini, dikamehnyo 200 surang, ado nan 150, ado nan 200. Gak galak je putiah je lah dek kau, nan ka jadi, jadi lah, ka indak, indak, kan ado pikia nah. Eh, itu masalah iman tu ni, masalah mentalitas. Awak ko nan dikecekan jo nan dibuek harus sama. Kalau ndak samo muncuang jo nan dikarajoan, ah, namonyo ciri munafik tu. Muncuang lain, karajo. Ni ciri munafik tu ni, satu, dia senang berbohong. Dua, mengingkari tu. Tigo, kalau diagiah amanah, ndak dapat dipercaya tu. Kalau bajanji salalu mungkir. Kalau ado di ari sangkok ko, janji, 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 itu janji lo liak, janji lo liak, itu ciri tu. Lambek laun namo jadi, eh. Jadi kalau bajanji ko, kalau ndak tabayia, ulang baliak. Mambana ambo, ambo iyo bajanji tanggal kini. Cuman ambo kini ndak ado pitih doh. Insya Allah, dalam 2 hari ko ambo usahoan. Mangko iduik ko ni, oi, bautang tu tagantuang kua, tagantuang ni, niat. Niat uni elok, hasil elok. Niat uni baiak, hasil baiak. Samo jo uni pai arisan ko, ah. Uni pai arisan ko, kalau niat uni mencari silaturahim, mencari ridha Allah, mangko satiok langkah uni taetong pahalo di sisi Allah. Tapi kalau niat uni sekedar mancari soto, barami-rami, sekedar basobok jo urang, dunia dapat, akhirat tak dapat. Mangkonyo uni kakak dunsanak karib karabat ko, urang kalau memang baniat mahadiri acara Sungai Langkok ko, arisan ko, bara jo salasainyo tanang nyo. Sabab nyo ikhlas. Ikhlas, eh. Urang tando ikhlas tu ditahu dek ni. Katiko di acara tu nyo tanang nyo. Mujang bara salasai, karano nyo lah baniat hadir. Nan babayo ditahu ni, niat itu saparonyo. Sagan awak, derang pangurus. Tibo jo lah, lamo ceramah naiak tensi dek paja ko, itu jo nan disabuik dari tadi tengah dan. Oi. Yuk. Mangkonyo ibu kalau ikhlas di acara-acara manapun, arisan kah, masjid kah, wirid kah, pertemuan kah, tando urang ikhlas tu cieknyo, nyo nyaman dengan acara tu ko, nyo senang dengan acara tu, tanpa ada rasa beban. Ibu kalau ikhlas diagiah suami pitih kan sanang jati ibunyo, ndak ado beban di ibu doh. Kalau diagiah dek Jo pitih kan ndak ado ni kecewa gitu, alhamdulillah, langsung galak-galak ni tu, tanpa beban. Mangkonyo basabuik ikhlas tu tanang pado batin. Mangkonyo Bapak Ibu, kalau lah mulai lamah awak solat, lamah lai subuah, caliak nilai yang mandorong. Alai, sia-sia nan mangarjakan solat subuh tepat pada waktunya. Bu, adalah jaminan untuk surga Allah. Siapa yang mengerjakan solat bardain? Apa itu solat bardain? Asar dan subuh. Allah janjikan mereka calon penghuni surga di masa yang akan datang. Mangkonyo ni, setelah awak beriman tu diiringi dengan amal soleh. Amal soleh tu adel, termasuk solat lima waktu sehari semalam. Uni ingin tahu anak uni soleh atau tidak? Uni ingin tahu ndak suami uni soleh atau tidak? Uni ingin tahu ndak anak awak soleha atau tidak? Apak ingin tahu ndak istri apak soleha atau tidak? Ciri standarnya, dia solat lima waktu sehari semalam. Kalau lah ndak sumbayang lima waktu sehari semalam ni, ciri solehnya hilang, ciri solehahnya hilang. Wajib, Pak, standar tu, Pak. Urang kalau lah ndak sumbayang lima waktu doh, Jo, ciri soleh lah hilang doh. Uni harus cek tu. Anak uni kalau lah ndak sumbayang lima waktu doh, itu ciri soleh hilang. Manga kecek ni lima waktu, duo waktu je lah ditinggalnyo lah rugi tu. Isya samo subuah kalau ditinggalnyo, namo ciri munafik. Mangkonyo ndak, induak dunsanak, amal soleh ko, Pak, paralu wak karajoan, karano ndak banilai iman ko bisuak doh, kalau amal soleh ndak ado. Mangkonyo amal soleh ado, iman ndak ado, nilai pun ndak ado. Contoh, orang kafir, orang Kristiani, kalau nyo punyo pitih, basadakah, kecek, baimpak ka musajik, ditolong urang banyak. Lai dapek lo pahalo bisuak di akhirat, Del? Indak, karano imannya tidak terletak pada la ilaha illallah. Mangkonyo uni kakak dunsanak, paresolah kini parasaan awak. Awak balimo dalam rumah, bara urang nan sumbayang limo wakatunyo. Ko maaf ni ah, mangaku Islam lai, mangaku la ilaha illallah lai, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subuah indak, zuhur indak, asar indak, magrib indak, isya indak, mati mintak disolat lo. Tapi kalau anggota arisan Sungai Langkok, alhamdulillah. Cek ni. Lai tahu ni ndak? Urang kalau ndak subuah pagi, wajah tu mati warno ni. Lai amuah badak taba ni lakekan. Lakekan lah sataba-taba, wajah ni warno mati. Terus tahu ni doh. Urang kalau ndak subuah pagi doh, wajah ko mati warno ya. Nan kaduo, urang kalau ndak solat limo wakatu ni, tunggu je murah bacakak dalam rumah tu. Baparang, bacaruik, mangecek kasa, balambuik, kekerasan sering terjadi karena iman melemah, gelap di dalam batin yang paling dalam. Cek dunia rumah nan acok cacaruik tu, caliak sumbayang eh. Tapi jan bisuak pagi nan diansua dulu. Patuik nah ni pagi. Ha, ko kacau pambukuan beko. Iyo juo kecek ustaz malam, kan iyo ko bajago ko. Ni, awak kalau dapek ni, nan payah ko kini, Pak, maaf. Kalau lai solat jo laki-laki ko, Pak, padusi ko murah manyuruah solat ko nyo. Nan payah tu, Pak, laki-laki ndak solat, padusi lai solat. Banyak padusi nan sumbayang dibandiang laki-laki ni. Mancik kepeang talok deh ni. Di tangah sawah mangkik sore talok deh. Tapi nan sumbayang ndak talok deh, Tuan. Padahal besok solatlah yang akan mengantarkan dia pada kebaikan. Ni, sapueh-pueh awak mancik pitih ni, nan awak akan bertanggung jawab di hadapan Allah. Mangkonyo ni, kok dapek suami nan indak sumbayang ni, jan maupek-upek. Tarimo je lah doa je ka Allah elok-elok. Ya Allah, Tolonglah, ya Allah. Ambo sayang ka Ajo ko, ya Allah. Agiah hidayah dan petunjuk, ya Allah. Ni doa taruih, jan ni maupek, jan ni adu-adu anak ni. Wang jan nak subuah lo, ayah tele, wang jan tele lo. Kan ado urang manjago anak, sambia manjago anak, ayah dipuka jo. Jago nak, jago nak, ayah ndak sumbayang lo dang, jan itu nan ditiru. Ayah ndak elok lo dang, jan itu lo nan tiru. Ndak paralu disabuik tu doh. Jago jo elok-elok, doaan baiak-baiak. Karano nyo suami awak. Karano suami, bayang dek uni ndak, laki-laki ko mancari pitih caliak dek uni ndak tantu siang jo malam dek uni. Kadang dek gara-gara sagan ko uni jo bapak ampok malam, supayo dapek pitih pulang. Caliak. Dek mancari pitih jo ko, dek garang bini rumah jo. Baduak jo ko supayo mambaok pitih pulang. Mangkonyo kalau nak dapek pitih bana gen jo, kalau nak dapek pitih ndak jan bampok jo mambana upiak. Ko indak barasak jo, bara ko nye, bara ko nye, bara ko nye. Mangko togel ge dipasang eh, chip ge ditutuh eh, main game online di dalam eh. Alun jo kayo doh, tambah cido iduik nan ka lai. Bakecek, Pak. Sia-sia iduik nan bampok ni, inyo ndak akan pernah kayo doh. Bansaik lah ka jaleh tu, cayia lah ka batua doh. Caliak tu ni, lun pernah urang dalam sejarah ni, laki pampok iduik bahagia, ndak pernah ni. Tapi, iduik cayia lah jaleh tu. Bakecek tu ni, suami kalau pampok, maaf, Pak, apak kalau rajin bermaksiat, pampok, tunggu je lah dicampak bini di usia senja, cek kalau ndak picayo. Urang kalau bampok di maso mudo, bini batahan, nyo palapeh taruih, den ndak takuik, eh. Umua 65 jo 70, apak ko dicampaknyo di bini, dek pauik lah maloyo, mancaliak lah lamo. Mangkonyo ni, kalau lah bampok awak, maaf, para lelaki, kalau ado nan hobi bampok, pitih ampok tu jan diagiahan ka bini, makan jo sorang. Sabab, kalau pitih ampok diagiahan ka bini, dia berubah menjadi barang haram, masuk ke darah, darah mengompar ke otak, kecenderungannya adalah bermaksiat gampang, beribadah sulit. Harus tahu tu. Mangkonyo awak-awak ko, kalau lamah ibadah, lamah iman awak, pakuaik ibadah. Nama ibadah nan paralu dipakuaik dulu ni? Solat limo wakatu sahari samalam itu dulu, Pak. Nan katigo, kalau lamah iman, Pak, babanyak istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Ah, lambang istighfar ko, Del. Astagfirullah tu jan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ni, sakali lacuik tu astagfirullah, bayang doso ni. Astagfirullah, ampun ya Allah. Nama nan ka diampun Allah? Oi, maiya laki urang patang misalnyo basalingkuh, minta ampun ka Allah. Oi, pernah bermaksiat di luar sana, minta ampun ka Allah. Pernah mancibuak urang mandi, minta ampun ka Allah. Minta ampun ka Allah. Ado awak babuek buruak ni yang berurusan dengan Allah, minta ampun ka Allah. Kaki nan malangkah, tangan nan bergerak ko ni, semuanya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Mangkonyo ni, a nan awak ambiak jo tangan ko bisuak dipertanggungjawabkan. Kunyik urang dipatahan dipertanggungjawabkan bisuak. Maaf, lado padi urang diambiak dipertanggungjawabkan bisuak. Maaf, duyan urang dicari ni dipertanggungjawabkan bisuak. Kalau ado urang babuah duyannyo di Sungai Langkok ko, kalau ado babatang duyan, dicari e tanpa izin, duyan nan dibawa pulang haram. Kok babuah duyan urang dakek Sungai Langkok ko, mancari etek ko tanpa izin, duyan itu statusnya, kenapa haram? Tidak minta izin kepada yang punya duri. Mangkonyo, kambia urang. Ni, kambia gareh dakek umah awak. Iyo dakek umah awak, lah minta izin awak deh. Indak, lun bisa awak masak ka gulai doh. Mangkonyo ni, dalam iduik ko, halal haram ko harus duduak ko. Nama nan halal, nama nan haram. Tamasuak ni, mamintak tambah lauak adalah haram. Mamintak tambah lauak adalah haram. Harus jaleh di uni tu. Baa kok haram mamintak tambah lauak tu, Ustaz? Mangko ka haram ni pemaksaan pada penjual. Paham? Eh, mulai naiak tensi den duak. Kok kacau boh ko. Ba, Mak, jaleh-jaleh ciek-ciek den bajalan kaji ko. Ka kato pakai ko, Mak. Ah. Apo deh, Mak? Ni, iko kaji jarang dibuka urang, yo agak paik mandanga, eh. Cuman basampai di siko, kenapa tidak boleh meminta tambah? Karena pemaksaan pada penjual. Contoh, lauak satangah 25. Satangah, kecek uni, ang tambah lah agak tigo ikua ko cin pilik nang. Tigo ikua ni kali 50 urang nan balanjo. 150 ikua, sakilo lauak tu ni. Sakilo lauak lah rugi paja 50 dek gara-gara tigo ikua tadi ko. Ni, bilo lo nyo maagiah, uni mintak. Kalau diagiah sah tu. Oi, uni manimbang lauak satangah. Lah nak satangah dek amaknyo nak, 25 yo, yo. Tu ceh, tunggu lu ni, mau tambah. Tu yo nyo manambah tu. Uni mangecek dulu ke? Agiah lah tambah ko. Oi. Nan barlalu biar, nan ndak tahu ni hukum salasai. Kalau ado sabuah peristiwa terjadi, uni ndak tahu sabalunnyo, hukum salasai nan ka datang ubah. Lah tu ngaji induak. Iko bakecek dah lain lo kaji ustaz nan ciek tu nampak dah dandang kecek, eh. Tu terserah uni lah minta tambah lah taruih. Hoi. Ni tahu ni ndak? Urang-urang nan suko minta tambah, tukang lauak malah caliak cek lah. Ndak picayo ni cek paja tu. Nampak etek tu kalua maleh dan padang lindang lauak dan paja tu nyo nah. Minta tambah bawang samo, minta tambah lado samo, minta tambah li, minta tambah jo kanai. Tapi kalau inyo manambah, lah tu, Dok? Lah paham, Dok? Bisuak pagi bara diagiah urang, kalau ndak talok jan dibali. 25 satangah ndak talok, dah ndak liamuah 20, jan bali. Buliah, ndak diago cido nak awak di tukang lauaknyo banyak lah nan pangali awak. Lauak satangah 25 jadi 35 tu bali dah awak, tak kayak dah awak dah nyo. Magok buliah, minta tambah indak, bo? Paham tu? Atau amal soleh tu, harus ngarati tu. Kadang awak mandanga kaji siap pulang, indak ado paratian bisuak pagi dah. Nyo sakali taranga pakaian. Hei. Minta tambah dagiang korban bagi yang berkorban, haram. Tak boleh. Oh, baa lah tu, Ustaz? Oi, awak ndak ikhlas tu, doa. Kurban tu ni tahu ni, ikhlas maagiahan di jalan Allah. Minta jo tambah, minta jo tambah. Hilang keikhlasan, tinggal apo lai upat dan cela. Amal soleh di Zulhijjah ko ni tahu ni, mandabiah jawi, mandabiah kambiang, berkurban, betul? Tetapi banyak peserta kurban, setelah jawi didabiah, dimasuakan dagiang ka kantong asoi ni, banyak nan minta tambah di kemudian. Agiah lah ko, den, nan agiah ko pitih den 27 dah. Apo sangineknyo? Ni, kalau ni minta tambah, gagal keikhlasan uni, gagal keikhlasan uni. Mangkonyo urang nan bakorban tu ni, kalau lah diagiah dagiang sakantong asoi urang mah, lansuang je janjiang pulang, lai jan caliak-caliak di sinan. Kalau ni caliak di sinan, uni minta tambah, pasti. Minta tambah, pasti, cek lah. Urang kalau diminta di kantong asoi tu dibuka mah, nampak dagiang tu dah. Nyo minta tambah beko tu. Kok limpo, kok ati, tulang rawan, dan segala macamnya. Cek lah, Bang. Ndak manarimo dagiang nan diagiah urang nan sagitu tu doh. Mangkonyo ambo, Pak, ambo sato korban, Pak. Diagiah urang kantong asoi pulang ambo janjiang, ndak ambo caliak sinan. Karano dagiang korban ko basetan ni. Ni tagak jo di sinan, ndak mambawa pulang sudah. Jo panitia kalau ndak hati-hati mah, bi mandokan dagiang kalau ndak hati-hati. Mau ah. Mau jo. Tandan ikua di bawah banda, ado nan di bawah lapiak, ado nan di baliak tangkambia. Kalau ndak hati-hati, nyo untuang di Sungai Langkok urang paham sado, eh. Iko dagiang bandoan ka kantong asoi, bagantuang ingking kamai. Eh, ya, ya, ya. Dagiang tu wajib lewat meja panitia. Lai wajib dibagikan. Mangko jawi sikua tu dah cukuik di taun ni. Batandiang manyuruakan. Kecuali Sungai Langkok dibagi rato-rato sampai dapek masyarakat. Alhamdulillah. Iko mambali jawi je lah, panggali aja, banaiak 500 hargo dulu dah. Oi, Pak, ambo baja jaleh, ambo panitia, Pak. Ambo korban ambo 27, Pak. Pitih 18,9. Bali jawi, maaf, 18,1, 18,4, kito bali, Pak. Mangkonyo basabian, urang kalau nan panggali tu jo, bara hargo jawi ko sanak? 17. 17 kecek, nan dapek di dalam den lun. Kalau di dalam, Pak, 17,5. 500 nan diambiak dulu tu, haram tu, Pak. Karano nyo mangicuah kepada orang yang harus duduak kaji nan sangenek-sangenek ko duduak. Kalau di Sungai Langkok, Pak, lapas deh ko. Cubo jo pikia, 500 sikua jawi. Ado jawi agak lapan ikua, 4 juta dek jo, yo gayo haji bagi di bajah ko. Kalau sempat 14 ikua ciek surau tu jo, kali limo, kali 14, barasiah 9 juta sakali gayo haji jo. Urang bakorban, nyo makan korban je 9 juta. Oi. Bapak Ibu, mangkonyo ambo di saat Hari Rayo Kurban patang, diundang oleh orang menjelaskan bagaimana jadi panitia yang benar. Satu, panitia tidak boleh mengambil upah dari daging, karena mengambil upah dari daging haram. Itu ni. Ambo tukang dabiah jawi. Ah, kecek panitia, agiah lah upah ka 2 kilo, tanyo tukang dabiah. Haram tu, Pak. Dima upah dikaluaan dek? Dari sisa pitih penyelenggaraan. Mangkonyo kalau pitih 18,9, jawi ka dibali 18-nyo, 900 untuk penyelenggaraan disebut sadakah biasa. Ndak buliah dagiang dijadian upah. Oh, tu mantang-mantang tukang tungkai, tu dagiang 2 kilo dek pulang ganti upah. Ndak boleh. Manga kulik je ndak jadi upah tu, Pak. Kulit tidak bisa dijadikan upah. Karena kulit bagian dari jawi yang harus dibagikan kepada masyarakat, baik fakir maupun miskin. Dima diambiak, Del? Dari sisa pitih pambalian jawi. Mangko jawi kalua 27, pitih 18,9, nan harus Pak payian 18, 900 untuk penyelenggaraan. Untuk tukang dabiah jo tukang kaluaan dagiang, 500 ribu, 400 ribu kantong asoi. Ambo sikua jawi tu ambo bayia, Pak, 500 nyo, Pak. Lah kalua dagiang sakali. 500 nyo ni. Kalua dagiang, dabiah sakali, 500 ribu, 400 ribu, itu adalah untuk bali kantong asoi. Kok balabiah jo pitih, imbau peserta korban sadoe, baso pitih kito basisa sakiro baru ni. Ah, kecek anggota korban, pitih nan basisa tu kami serahkan ka panitia, ambiaklah. Mangkonyo, karajo ko bamulai basudah. Dulu sabalun mulai jo musawarah, salasai jo musawarah lo. Dulu diimbau urang banyak, tarakhir disalasaian jo urang banyak. Iko lah salasai jawi, kecek. Pitih abih, jan banyak tanyo. Itu pandai lo urang jadi panitia lah tu tanyo tu. Nyo baduduak, liak mua abih kepeang tu sado abih lah. Cuman baduduak, namonyo kito, ah, mangkonyo uni-uni nan bakorban, jan mau upek jo leh. Aden kalau aku banyak dagiang, den ndak ka sato korban di surau tu urang. Di sinan banyak pek den 4 kilo, siko 2 kilo sangah den dagiangnyo. Uni, bakorban tu bukan banyak dagiang pulang ni. Nan sampai ka Allah tu bukan masalah dagiang, tapi masalah ketakwaannyo. Masalah keikhlasan uni. Mangkonyo urang kalau bakurban tu tando ikhlas ado ni. Inyo tanang, bahagia, ndak disabuik lai doh. Iko lah saminggu dagiang tu jo ndak disabuik baru. Den manyasa sato dek kau. Manyasa, manyasa. Paja tu caliak lah, si anu sakaruang pek pulang, si anu tigo asoi pek pulang. Ado nan bakorban iko dapek dadanyo. Kalau itu kau ni baconyo, ancak bali dagiang di pasa ni. 2.700.000 itu ni, ampia dapek den ni 18 kilo. Kalau batigo ni di rumah ni, 4 bulan makan dagiang je ni. Jo gigi-gigi uni dagiang. Eh, kalau ndak picayo, cek, Pak. 2.700.000 itu 80 kilo labiah kurang tu ni. Hah? 4 bulan makan dagiang dah. Jo gigi-gigi uni dagiang. Jo cirik-cirik kareh pagi tu. Kenapa? Dagiang tu paneh ni. Mangko urang kalau banyak makan dagiang di Rayo Haji, mencret murah, paneh murah. Ceklah. Karena apa? Daging itu panas. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mangko amal soleh tu ni, di sampiang solat adalah di hari bulan Zulhijjah ko adalah menunaikan kurban. Fasalli li rabbika wanhar. Uni, korban itu bukan sekadar manggabahan jawi, tapi menghentikan kebuasan pada diri kita. Katiko jawi didabiah dengan bismillah, Allahu Akbar, lapeh darah dari daging tu, lapeh ka tanah. Sabalun tanah ka disampaian darah, Pak, amalan kita telah diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajah dihadapkan ke kiblat dengan membaca, "Inni wajjahtu wajhiya." Urang-urang wukuf, setelah wukuf itu ni, pas di 10 Zulhijjah itu doa orang di tanah suci dengan doa kita yang berkorban hampir sama. "Inni wajjahtu wajhiya." Dek tahu apak, mangko bakorban tu disabuikan ka peserta, kito bakorban, jawi digabahan sangah sapuluah. Walaupun nyo ndak hadir jo, inyo bauduak di rumah e, maadokan diri ka kiblat, baso 9.30 jawi gabah. Di sinan doa mangko ka dinangian Allah. Baa tujuannyo? Supayo diri e ko mandapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo ni, urang nan bakorban tu, tando korban e tu diterima oleh Allah, caliak 3 ari ka depan parangai e. Berubahkah amalannya menjadi lebih baik? Meningkatkan amalannya menjadi lebih baik. Kurban itu bukan sekedar manggabahan jawi ni, tapi membunuh karakter kebinatangan, kebuasan, sehingga duduk sifat ketakwaan yang lebih tinggi. Karano di dalam batin ko tersusun dua titik, fujuraha wa taqwaha. Fujur tu napasu, Pak. Napasu. Itu nan ka ditundua dek awak. Mangkonyo ni, maaf, jawi jo, sagarang-garang jawi jo masih umpuik nan dimakannyo. Awak sagarang-garang awak jo beton bisa awak kuih. Karekel, maaf. Kayu, papan, triplek. Jawi, Pak, sagarang-garang jawi jo nan dikunyah umpuik nyo. Tapi kalau urang sipaku ge bisa dinonoh, Pak. Makonyo mambunuah karakter itu sabananyo. Supayo jangan malampaui batas. Mangkonyo uni setelah bakorban tu tanang ne. Nyaman ne. Dak setelah bakorban tu tambah bacakak jo urang doh. Iko batetangga jo urang bacakak jo tiok ari. Di ujuang, ujuang sinan. Balambuik jo. Kalau ado bacakak jo urang tiok ari ni, jan urang salahan, berarti uni nan bermasalah itu. Pindah ka ujuang bacakak jo urang. Pindah ka ujuang bacakak jo urang. Pindah ka sinan bacakak jo urang. Berarti uni bana tu nan bermasalah, urang dak masalah itu dah. Makonyo kakak dunsanak, karib karabat ko yang seiman, mangko setelah awak tunaikan ibadah tu, nilai tertingginya terletak di mana? Keikhlasan dan level takwa. Mangkonyo ni kakak dunsanak, awak kalau beramal solat itu bukan sekedar Allahu Akbar, bukan itu. Inna solata tanha anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya solat nan uni karajoan tu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Itu bana target ini. Urang kadang-kadang solat lai bacaruik taruih, solat lai madu taruih, solat lai maribah taruih, solat lai mampaduan urang taruih. Dal, kalau arah tu ancak kami ndak solat tu labiah parah lo tu. Jadi kecek ancak lo uni ndak sumbayang. Kalau ndak sumbayang tu level parah tu. Sia-sia nan indak sumbayang ni, wajib masuak neraka sakar kalau ndak tobat waktu tua. Ah, surah Adal, Al-Mudassir 42, 43, Pak. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Apa yang menyebabkan Bapak Ibu masuk neraka sakar? Mereka berkata, "Kami dahulu ndak sumbayang doh." Ko maaf, ah. Anak-anak dari UIN, hati-hati. Awak kalau sekolah UIN, jan sampai ndak subuah pagi nak. Bo bakecekan jo elok-eloknyo. Ko wajah-wajah, wajah-wajah, maaf saya ingatkan. Wajah-wajah yang tidak solat beberapa titik saya ingatkan, tolong benahi ibadah Anda. Karena UIN bukan sekadar menuntut ilmu, tapi menunaikan apa yang kita tuntut. Ya, saya katakan baik-baik. Karena bakecekan, solat itu tercermin di wajah nak. Liek amuah putiah awak, liek amuah itam awak. Karano urang-urang nan indak subuah tu, wajahnya berubah menjadi redup, cahaya kegelapan, nur yang diberikan oleh Allah tu tertutup oleh maksiatnya. Maninggaan solat tu maksiat nan paliang gadang tu. Maksiat nan paliang gadang. Makonyo Bapak Ibu hadirin, saudara-saudaraku yang seiman, mangkonyo dalam iduik ko, Pak, iman dan amal soleh ko lah yang awak perjuangkan sebelum kematian datang, sebelum kehidupan selesai. Makonyo saudara-saudaraku, urang barangkek haji kini, alhamdulillah, awak kalau alun sempat, untuang-untuang diagiah kesempatan dek Allah. Del, baa ambo ka pai haji, Del, pitih ndak ado, gutialah pitih ndak ado, niaik ajo taruih. Penting baniaik ni. Ambo kalau bapitih, ambo barangkek haji. Lah tu. Soal ndak dibarangkekan Allah, urusan Allah. Urang lah mandaftar ni, patang ko lah mandaftar, ah. Ndak bisa pai karena sakit kalau Allah tidak memberi izin. Ado andeh kini lah tuo. Cuman anak malejit rezeki kayo, dinaiaknyo haji barangkek dalam sifat ado haji plus namo ini. Barangkek capek, cuman ndak lewat kementerian, ado lo khusus barangkeknyo. Cuman lapornyo ke pusat langsung. Pitih agak gadang, satu 70, satu 30. Tu bedanyo. Cuman kalau Allah ka maangkek uni capek pai, Allah akan beri peluang. Cuman niaik pasang. Del, ndak sempat haji baa, ndak baa kalau kepeang ndak ado ni. Del, ndak sempat bajakaik baa, ndak baa kalau kepeang ndak ado. Del, ambo ndak talok puaso lah tuo, ndak baa, bayia pidiah. Tapi kalau ndak sumbayang, ndak bisa doh ni. Ndak bisa. Ni tahu ni, kunci nan limo tu. Ko hanyo. Kunci nan limo tu ni di solat tu bana tak ado. Kalau ndak haji ni kuti aja lah. Ndak zakat kuti lah. Ndak puaso kuti lah. Ndak sumbayang ndak amuah dah. Dia tahu ni. Urang kalau lah ndak sumbayang, dia tahu ni, yang membedakan antara mukmin dengan kafir adalah solat. Cek, Pak, apak punya Android, punya paket, cek dalil itu. Jan kecek si Del di dangan. Cek baliak, iyo kecek si Del tu. Yang membedakan antara mukmin dengan kafir adalah solat. Tak bisa dibantah urang tu. Cek dalil e. Paja tu kangih na kaji urang. Pasal salah sado je urang dak sumbayang keceknyo kafir. Bukan ambo mangecek kafir. Rasul mengatakan yang membedakan mukmin dengan kafir itu solat. Pambateh itu duo. Kak dunsanak. Baiyo kah tunduak? Mangkonyo nan indak sumbayang jan wak klaim, doaan jo. Jan bisuak pagi etek lansuang jo batunjuak paja, "Awang kapia ko, awang kapia ko," diguguah urang. Nyo doaan jo elok-eloknyo. Kadang-kadang urang ko kini buruak parangai, untuang bisuak elok. Kadang-kadang kini parangai buruak, bisuak jadi urang baik. Lebih baik mantan preman daripada mantan ustad duo. Betul tak? Lebih baik mantan preman daripada mantan tuangku. Tu mantan tuangku tu urang, alah kacau bukuan tu. Tu mantan preman jadi urang elok tu. Tu dulu cegah urang tu barang, cuman lah ka surau kini. Mangkonyo uni-uni, kok dapek ajo nan buruak parangai kini, tugas uni mandoa ajo nyo. Tiok manggiliang lado doaan taruih. Kok jo blender ba ado lah, tiok puta blender tu doa ajo taruih. Wiu, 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 putiah ajo lah. Untuang-untuang muah elok. Nyo nan payah kini ko ni maajak laki-laki ka surau. Kalau orgen tu ni ndak usah, ndak diimbau tu. Mawa, ni yang lebih menyedihkan hari ini adalah urang tuo, para pemuda dengan hidupnya orgen, dia berjoget begitu bebas dengan artis dan tidak membedakan antara zina dengan tak zina lagi. Maaf saya katakan. Cubo baliak dulu ni, sangah duo bajoget jo artis, artis sawa sentiang baju tabukak, anak kenek sato manonton. Ni, orang dulu kalau bajoget jo artis ni di daerah rantau, di klub malam ni, masuak nan gadang-gadang bukan paja ketek. Kini yang menyedihkan adalah penonton yang mulai dari anak SD, mulai dari anak SMP, mulai dari anak SMA, manonton tu artis bukak baju satangah tiang, bajoget mamacik tonggak, bajoget-joget malayuak-layuak, ayah e sato, kakak e sato, nan SD sato lo. Mangko banyak generasi kita hari ini di level-level SMP, di level-level SMA sudah mulai berzina. Mau duo. Uni ingin tahu, kalau ado uni mancaliak anak mamacik model ko, dek Honda, caliak elok-elok deh. Kalau ado anak gadih mamacik laki-laki di balakang model ko, caialah punah lun. Cek kecek ambo ko. Kalau ado anak gadih mamacik urang di laki-laki, suami bukan, kawannyo dipacik di balakang arah ko, caialah punah lun. Satu. Nan kaduo, kalau lah dikaluai kawannyo di balakang, punahlah muntah lun. Ni, urang dulu ni, katiko angke-angke apak moko kan Honda ndak ado doh. Urang banyak bajalan kaki. Kalau sempat padusi ko disapo dek laki-laki dulu manggigia pulang, Pak. Mangadu ka induak sia tu, "Mak, awak disapo, Pak. Cameh awak deh, awak dicaliak aja dari tadi." Model tu induak-induak cameh disapo laki-laki. Betul ndak? Sampai manggigia ni, tapanca ka jamban tibo rumah, dek takuik ka laki lah. Kini ko laki-laki nan tapanca ka jamban dek padusi, dek kaja-kaja taruih. Ndak, maaf, cek dek Apak kalau ndak picayo, Pak. Anak kini ndak tahu kalindang doh. Ndak tahu amuah ka caia doh. Del, dia mencintainya, nikahan elok-elok kalau iyo. Karena anak awak dikredit 5 tahun. Diansua jo paja. Bakecek deh, gratis dang, tu iyo deh paja ko. Modal baso sabungkuihnyo, nak awak lindang dah. Mau nian, bakuliliang sampai jam 10 malam. Ah, carito paja ko dek Honda jam 10 malam kuliliang. Lah dicaritonyo anduang ungkua niniak lah lindang sudah tu mah. Ah, karajo leh, anak ko nan ka dicagah dek nan laki-laki ko leh, Pak. Saelok-elok kuciang ni lauak, jan pernah ditumpang ka kuciang. Oi. Ciang. Ciang, jan digagaduah nak ciang. Etek pai dulu. Oh, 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 kecek kuciang. Baru je etek tu pai, baru dirumeh lauak tu dek kuciang. Oi, etek punyo anak padusi kini, punyo anak laki-laki kini, samo dijago kaduo. Kalau iyo nyo cinta ka urang, ciek sampainyo. Iyo ku suko ka, kito tanyo elok-elok, manikah baiak-baiak. Beko malahian sadang tagak ni. Lah uni mandanga kisah. Ujian akhir, lansuang malahian sakali. Ujian akhir, lansuang malahian sakali. Lah pernah uni mandanga, ambo sabuik dulu kini. Di tahun kamaren, seorang anak SMA sambil ujian akhir, kawan ujian, nyo malahian di puskesmas tu. Bakecek elok-elok, Pak. Iko demi adab anak-anak awak sado e. Kasian wak generasi awak ni. Ndak tahu bateh jo bainggo, ndak tahu dinyo bateh nan ma nan harus dilakukan. Mangkonyo perzinahan di level-level anak awak kini ko, banyak yang mamandang enteng zina. Lai tahu ni, sia-sia nan bazina kalau ndak tobaik doh, iduik e wajib sengsara sabalum mati, Pak. Wajib sengsara sabalum. Ni, tigo pakaro nan ka sansaro sabalum mati. Satu, sia-sia nan malawan ka ayah jo induak. Sia-sia nan malawan ka ayah jo induak. Sia-sia nan malawan ka ayah jo induak. Demi Allah saya katakan, hidupnya wajib sengsara sebelum mati. Woi, itu hadis Nabi tu, dok. Sia-sia yang malawan ka ayah jo induak, ndak barago ayah jo induak doh, dia wajib sengsara sebelum mati. Lai amuah kayo, Pak, kayo mandarita. Lai amuah bapitih, Pak, pitih penuh dengan kegelisahan. Yang kedua, anak kalau berzina tanpa bertaubat, maka tunggulah kesengsaraan sebelum mati. Yang ketiga, para penimbang curang yang tidak bertaubat, tunggu juga kesengsaraan sebelum mati. Mangko tigo tu tunai lansuang di dunia tu, Pak. Mangko urang kalau malawan ka ayah jo induak, iduik ndak ka salamaik, dah cek lah. Malawanlah ka ayah jo induak. Ndak ka salamaik doh. Lambek laun paja ko cayia. Kalau ndak cayia di maso mudo, di maso tuo dicampak bini. Manggedeng-gedeng pulang baliak. Amak, amak, lah talambek bapikia amak lah masuak kubua. Mangkonyo basabuik kini kakak dunsanak karib karabat ko, bagi awak nan laki-laki ko, Pak, induak arago mati, ndak bisa indak doh. Itu amalan terbaik tu. Lai amuah rancak ge bini tu, Pak. 1% ge cantik e. Nan induak awak ndak bisa ditinggaan doh. Mangko agiah balanjo bini, agiah balanjo induak. Kalau baju istri, Pak, 1 juta arago awak balian ka gayo, baju induak awak wajib lo 1 juta awak balian. Kalau 500 baju istri awak balian, Pak, baju suami, ya, lah baju ibu wajib lo 500. Kenapa? Ibulah yang membuat kita hebat hari ini. Ibulah yang membuat kita sukses hari ini. Ibulah yang membesarkan kita 20 tahun yang silam. Banyak seorang laki-laki bisa memanjakan anak orang, tapi tak bisa memanjakan ibu sendiri. Acok raun jo anak urang, tapi lupo raun jo induak sendiri. Kenapa? Dia lupa orang yang membesarkan 20 tahun yang silam. Mangkonyo basabuikan, kalau ado induak-induak ko manyuruah piliah dek Pak, ma nan uda piliah, amak atau awak? Mambana Pak ke? Jan itu ko tanyo, mambana den. Tolong putuihan jo malam kini ko jo, awak atau amak? Kalau gigiah jo putuihan malam tu. Kalau itu nan upiak tanyo, ambo piliah amak ambo. Piliah amak jo. Baa kok amak Da piliah? Amak den ko kalau mati ndak bisa amak tetangga dijadian amak kanduang doh. Kalau kau mati, ado jando di ujuang tu nan bisa manggantian kau. Hah? Ndak cek lah. Maningga induak kanduang. Ado induak urang di ujuang ni bisa dijadian induak kanduang. Maningga bini. Talambek tu. Ah, lansuang nyo tipindah urang. Awak laki-laki ko cieknyo nyo doh. Tigo pakaro harus ado salah satu di diri awak, ndak tacampak ka rumah tanggo awak doh. Nan ma nan tigo? Ciek. Kok kabanyakan parangai kalau kayo awak dipatahanan urang, tanyo tu. Ah, kecek baa kok minantu ni arah tu nan muncuang baru ni kucing lah dek nyo lai bapitih. Betul apa tidak? Yang kaduo, pitih ndak ado doh, cuma nyo gagah. Ah, paja tu ni mamadek-madek jalan itu baa ko tampang ko dikalai. Betul apa tidak? Nan katigo ni pitih ndak ado bantuak buruak lo. Ah, kecek baa kok etek patahanannyo elok, akhlak e baiak. Batahan jo. Tapi kalau lah ndak ado katigo ro, pitih kurang, muncuang bacirik, bantuak tempang-tempang. Iko lah ndak ado lai ko ni, manunggu takziah je Pak ko nyo ko lai. Oi. Oi, yo. Kecek Pak, induak-induak ko awak dibuang sangkek ambo. Ndak. Sangkek ambo ko ndak ka dibuang-buang, kalau dikukusuak taruih tu mungkin. Itiak lai batalua jo ndak ka dicampak urang doh. Tapi katiko lah ndak ado manghasilkan lai, mangko para ibu kadang-kadang banyak balas dendam, betul apa tidak? Mangkonyo di Sungai Langkok, mangkonyo di pertemuan saya yang singkat ini, saya simpulkan kajian saya pertama, ibu pertahankan iman. Iman itu pasang surut, kadang naik, kadang turun. Maka perkuatlah dengan amalan-amalan terbaik. Dengan amalan-amalan terbaik. Yang kedua, saya ingatkan, apabila lamah jo iman ibu, maka caliaklah nilai-nilai faedah di ibadah itu. Ibu kalau ingin mangarajoan duha, bu caliak untuang duha. Sia-sia yang mangarajoan duha, samo mempersedekahkan persendiannya 360 persendian. Duha tu, Pak. Sia-sia yang mangarajoan duha dua rakaat, tambahannya empat jadinya, maka rezekinya dicukupkan oleh Allah dari pagi sampai petang. Dari pagi sampai Ini mohon maaf, Pak, saya matikan dulu, Pak, ya. Ini video call, mohon maaf nih. Ini kakak dan keluarga saya sedang video call, saya matikan saja, lupa tadi nan silent kan. Bu, jadi kalau ibu maleh baibadah, a nan dicaliak nilai poinnya. Nambah. Yang katigo, perbanyak istighfar. Lidah mau dia Honda ge, Bu. Astagfirullah, astagfirullah. Dalam hati kita berdoa. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, dah maleh, payah astagfirullah. Subhanallah, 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 subhanallah. Piuah dari doa. Satiok yang Uni lakukan itu, lakukan dengan mengingat Allah, zikrullah. Semoga saja Uni wafat dan meninggal itu dalam keadaan zikir kepada Allah. Berikut, uni-uni yang lah beramal soleh, semoga nan sato kurban, jan disasabuik jo kurban wak leh. Jadi dari kau jawi kenek dibalianyo pitih, dah banyak dah ambiak. Jan kuti aja lah. Panitia mangicuah, tangguang dek panitia. Etek tarimo amal etek sasuai dengan etek ati yang ikhlas, saikhlas-ikhlas eh. Kok dapek cancang bacampua ge jo galeme, kuti ajo lah. Jan dibaco-baco. Arah tu ku galeme nan banyak dapek dadannyo dagiang padek sangeneknyo. Kuti lah galeme tu tahan pado urang tu mah. Urang 2 ari labiah dagiang etek galeme babuih sampai kini, Bu. Sabab ibo malunaknyo jo baru lah. Mangkonyo jan maupek-upek anak dagiang urang tu, itulah takdir wak ari tu. Lah, berikut bagi remaja, para pemuda saya ingatkan, ananda-ananda, iman bukan cerita sekedar kenal, sekedar mengakui, tapi tunaikan perintah Allah. Apalagi yang sekolah di UIN, apa sekali yang datang dari UIN Bukittinggi, tolong cerminkan Anda di sini sebagai mahasiswa yang belajar agama dengan benar, belajar adab dengan benar, belajar etika dengan benar. Mangkonyo anak UIN, jan sampai main game lo dalam musajik. Komo kecekan. Nyo mandanga ceramah, game jo nan dipiyuah ai, bantuak santiang nah. Nyo awak ko nak, kalau mandanga kaji ko awak, liak amuah itu gai kaji diulang urang danga, tu adab ngaji tu. Iko bantuak banyak nah ilmu iko jo main game ah. Didanga jo, dipiyuah jo. Maaf, Pak. Banyak adab awak ndak balajar nak. Awak kalau lah di tampek kajian ko nak, kalau sadang manuntuik ilmu tu wak, tugas wak ciek nyo niang. Danga. Ko mahasiswa sadang balajar di Sungai Langkok, tolong cerminkan sikap awak. Jan ndak hadir lo subuah bajamaah di siko, anak UIN jago bagi. Salat subuah siko, imam awak bagi. Mambuktikan, maagiah contoh, manjadi toladan. Jan samo lalok lo sado eh. Nan paralu buek piket bagi lo. Ang jadi imam dan azan, ang jadi imam dan azan. Karena apa? UIN itu adalah universitas Islam yang mengeluarkan anak-anak kita yang beradab, beretika, paham dengan agama. Pak, awak ayek nan banyak dapar, Pak, di siko, Pak. Minimal Al-Ikhlas tu je leno-lenoan. Al-Falaq, Al-Ikhlas, Inna A'taina, alai. Iko ado lo anak UIN ko, samo lalok lo tu urang, nak jago bagi lah. La ilaha illallah. Tu damam lo tu. Tapi kalau nan di Bukittinggi, alhamdulillah lah, ambo ingin elok-elok, anak-anak semua, jangan kita dengar ceramah ini, saya katakan, jangan dongkol kalau salah. Bu, ni tahu ibu, ketika kita melakukan kesalahan, dibacakan sebuah kebenaran, mangkonyo balasoh di dalam tu. Syok. Syok. Ah, kecek aden lo liek dang. Aden lo liek dang. Mangkonyo tek caliak lah, kalau ado urang mandanga-danga ceramah tu, nyo sansue pulang tu, ati lah baguluang di dalam tu. Ndak talok lai dah, pado gabah sinan nan digacang dah lagi lai. Nah, paham? Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, semoga saja kita dipertemukan di lain waktu, di tempat-tempat yang lain. Hargailah sebuah ilmu, hargailah para guru, nak. Belajarlah dengan urang-urang Sungai Langkok ko, karano urang Sungai Langkok ko nak mangarati aturan, karano tuangku-tuangku banyak di siko. Jadi belajarlah, magrib tu baa awak, isya tu baa nyampang paralu, bara bulan di siko, ado sabulan? Sabulan, salamo sabulan tu nyampang paralu, aja anak mangaji, aja jadi protokol, terakhir adakan lomba di Sungai Langkok ko, anak-anak yang kita latih itu bukti kita pernah bekerja 1 bulan di sini. Pernah KKN di sini. KKN itu artinya kuliah kerja nyata. Bukan kuliah kabur nyata, nah. Ko anak-anak KKN ko harus mangarati ko, awak-awak samo awak ko harus mangarati, bakecekan. Karano awak mungkin di kampus berbeda-beda fakultas, berbeda-beda jurusan, tibo di siko bersatu. Ado nan cipilik kariang, ado nan panggalia, ado nan bie bamain je, makan je tibo. Ado lo tu nah. Hah? Ado kutiko makan wae kancang, kutiko masak wae ilang. Nah, itu harus ngarati awak tu. Dan itulah persatuan kita dalam sebuah kelompok dan persatuan ini. Semoga saja apa yang saya sampaikan ini bermanfaat bagi kita bersama. Mohon maaf gaya dan sikap saya dalam kajian, niat tidak pernah meremehkan, tapi mari kita bina diri kita dan keluarga kita menjadi keluarga yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.